พร้อมแล้วครับ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammā arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Arahaṇṭavarādadikuṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodheseyyo taṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ taṃ sirenahaṃ buddhassa asmi dāso va. Buddho me sāmikissaro buddho ghātā ca vidhātā ca hitassa me buddhassāhaṃ yademi sarīrañjīvitañcidaṃ vandantohaṃ carissāmi buddhasseva. Hitaṃ natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me nena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha sabbepi antarāyā me tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā buddhe kukammaṃ taṃ mayā yaṃ buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare rituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo yo maggapākapariyattivimokkhabhedo gappattanā tathāgataṃ vandāmahaṃ tamahaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ dutiyampi vandāmi taṃ sirenahaṃ dhammassāhasmi dāso va. Dhammo me sāmikissaro dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ vandantohaṃ carissāmi dhammasseva. Sudhammataṃ natthi me aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ pasutaṃ idha sabbepi antarāyā me māhesuṃ tejasā. kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato saṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Maccho supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ suddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ silenāhaṃ saṅghassāhasmi daso va. Saṅgho me saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa, saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassūpaṭipannataṃ. Natthi me aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ idha sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, kammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, saṃvarituṃ va saṅghe. ข้ามแล้วเนี่ย ฮะ Sabbā kāmena rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi Samantā, samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sītaṃ uṇṇaṃ paṭihaṅkhī rājā yāni ca siriṃsapé camakasē siri yo yato vātatapo horo sañcāto paṭihaññāti leṇatañca sukhatañca jayituṃ ca vipassituṃ vihāraṃ saṅghassa aggaṃ buddhehi vaṇṇitaṃ tasmā hi paṇḍito poso sampassa atthamattano vihāre gārāye ramme vāsaye namāhosu te tesaṃ annañca pānañca vaṇḍa senāsanāni ca tathāya ujū bhūtesu ca dhammaṃ desenti dhammadukkhāpanūdanaṃ. Dhammamidaññāya parinibbāya nāsavoti. Āyudo balado dhīro vaṇṇado paṭibhāṇado sukhassa dātā medhāvī sukhassu adhigacchati. Āyuṃ datvā vaṇṇaṃ balaṃ sutañca paṭibhāṇado dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Aggato ve pasannānaṃ aggaṃ dhammaṃ vijānataṃ agge buddhe pasannānaṃ dakkhiṇeyye anuttare agge dhamme pasannānaṃ upasamme sukhe agge saṅghe pasannānaṃ puññakkhette anuttare aggasmiṃ dānaṃ dadataṃ aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca yaso kitti sukhaṃ balaṃ. Aggassa dātā medhāvī aggadhammasamāhito devabhūto manusso vā aggappatto Buddhā bhogapattā sadā uddhaṃ dakkhiṇā dinnā adho pañca pallikkatā upaṭṭhitā sīlavanto saññatā brahmacārino daddhaṃ gamicceyya paṇḍito paramāvasaṃ sume adho anuppatto kataṃ ananuṭṭhāpiyaṃ saṃ anussaraṃ ariyadhammeṭṭhito naro idheva naṃ pasaṃsanti sagge pamodati. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ subhāsitaṃ. Kiñcipi vo bhaṇemo. ye catūpanākāraṃ apāyaṃ māhikuṭṭhane sameto sabbe mettaṃ karotha mānusiyā bhūtesu bāḷhaṃ katvānubhidhāya disvā caranto ca haranti ye baliṃ pañcūpakāraṃ abhisaṅkhamanā te kho manussā manussānubhāvā bhūtā visesena māhiddhikā ca ādissamānā tanūjehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Itipi so bhagavā sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno saṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantakiṃ Galāni mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā maṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīvasudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhi bhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā munindo. Tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto nandivaḍḍhano evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayāsanāgatā buddhā jetvā catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarā buddhā aṭṭhavīsati sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho ca sārīputto ca koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno hito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi Acchaṃhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto surakkho, surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Mayaṃ paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayaṃ paccavekkhitvā piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Mayaṃ pacca senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Mayaṃ paccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ tiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ naṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā kāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā vā therena vā therena vā brāhmaṇena vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkāmeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā uḷānā udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dukkhappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สมาธิ Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Na puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā riyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca mālā ca indā ca lokapālā ca devatā yamo ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā viriyampinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane manoharasambodhanaṃ lokamūle tivisudhaṃ etaṃ te sirasā sakko namāmihaṃ. Iminā kālena sukhito homi nibbāyoti. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me vā dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me vā dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me vā dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ me vā dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me vā dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ loke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsīti sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. ไหว้พระธาตุดอยสุเทพ suvaṇṇacetiyaṃ maṅgaluṅgaṃ varaṃ dadatu sagge vaṇṇamadanaradeveti sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ dāne vā cande vā iva sārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyānikepi mokkhapatthamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sabbasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhāyaṃ cīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. ขอมีความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขกันทุกท่านทุกตนทุกองค์ทุกคนด้วยเทอญ ในกันหมดเน้น เจ้าพวกเจ้าแรงแรง ให้ไว้ให้ครับ ให้บุญกับเทวดา เทวดาก็รักษาญาติโยม ครับ ซึ่งศรัทธา ให้ทำการถวาย แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เรียกว่าอานิสงส์เทวดาได้ทำวัตรสวดมนต์ ส่วนเองที่บ้านก็เป็นบุญ สวดแล้วก็อุทิศบุญกุศลเทวดา รับแล้วเขาก็ปกปักรักษาเรา แล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับ บุญจากการสวดมนต์ที่จริงทำให้โยมทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองโดยยิ่งขึ้นไป ขออนุโมทนา ให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย อายุ วรรณะ สุขะ พละ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ไปก่อนมั่ง โอ้ ไปอยู่ที่ไหนมา Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ไปก่อนนะ ปิดพัดลมเลย หนังสือมาวางอยู่นี่ ที่วางหนังสือ นี่ เฮ้ย ตรงไหน นี่พูกวันไหน ไปไหนพูก วันพรุ่งนี้เหรอ พูกไปใช่ไหม โอ้ มึงติดเหรอ ไปแก้งาน ไปกรวดน้ำด้วยกัน มีที่กรวดน้ำ กรวดน้ำด้วยกัน Iminā puññakammena ด้วยเดชบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพชาติ ทั้งอดีตชาติ ทั้งปัจจุบันชาติ ทุกภพทุกชาติอย่างยิ่ง บุญทานศีลภาวนา บุญศีลสมาธิปัญญา บุญกิริยาวัตถุสาม บุญกิริยาวัตถุ 10 บุญเนกขัมมบารมี บุญบารมี 30 ทัศ บุญสัมมาปฏิบัติ บุญมรรคมีองค์แปด บุญทั้งหลายทั้งปวง จงได้มาประมวลรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัยหนุนค้ำจูนำส่งข้าพเจ้าได้เข้าถึงธรรมไป แต่ขออุทิศส่วนบุญให้ถึงผู้มีอุปการะคุณข้าพเจ้า เข้าเกิดมาเกิดส่งข้าพเจ้า สมุทรอันมีญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เอ่ยชื่อเองนะ การเสียยอดผู้จากการยอดเจริญเจริญลูกผู้สูงอายุผู้สูงน้องแต่ผู้ทองที่ล่วงลับแล้ว โยมบิดาโยมมารดา พ่อแม่ข้าพเจ้าขอส่งตัวจากบ้านสู่ที่ไป บุญกุศลทั้งหลายไปไป และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ หาญาติของท่านที่มีชีวิตอยู่ ในหมู่ฝันเป็นยอดเสกราเป็นยอดส่วนตัวความเป็นยอดเป็นจิตเป็นยอดเป็นยอด ขอมีความสุขความเจริญเงินทองร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคดี อุทิศหาครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณ พระเก้าบูชา พระครูมรธรรมประยุทธ์ ครูวิรุณธรรมประวิทย์ ท่านชื่นศรีโรจน์ พระจิตรเจ้ายานศาสตร์ แม่บุตรมาลีดานุ แม่สุมิตรา พงษ์ชนก พระเจ้าเจษฎาพันธ์ แม่บุญที่กระเตื้อง ขอรับส่งสนญาติร่วมเรือบุญยศทั้งวันทั้งสิ้น เจ้าทั้งหลาย จนถึงครูบาอาจารย์เทศอินเดีย เทศอินเดีย สายมาราช ที่นครเลย อินเดียโตอย่างนี้ ขอที่ล่วงลับไปแล้วสู่สวรรค์ชั้นฟ้าที่มีชีวิตอยู่ มีแต่ความสุขความเจริญ ที่สมบูรณ์สมเด็จเจ้าวาดพระสุสมเด็จสมเด็จสังฆราชโลกมรีพระสงฆ์สน เทวดาโลกมรีพ่อปู่ขาวพญานาคราชพญาศรียักษ์พญายักษ์กุมภารท้าวเวสสุวรรณ ปู่ฤาษีชงนันทนาคราช พระสงฆ์สน หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ทอง หลวงปู่บุญ ครูบารักไทย หลวงปู่แสงเทียน หลวงปู่พระสุสวนแดนนิพพาน สุภาวาสเกิด ที่วันแดนนิพพาน การสุภาวาส และที่สมบูรณ์สมไปถึง ให้น้องทางที่สุดเทวดารักษาพ้นโลก โลกวัดโลกบุรี เทวดารักษาพระการโลกบุรี รักษาสน สุขเทวา กษัตริย์พระคาถาเทวดา รักษาสน ภูมิเทวดา จตุมหาราชิกาเทวดา ทวติงสาเทวดา ตุสิตาเทวดา ยามาเทวดา นิมมานารถีเทวดา ปรนิมมิตวสวัตดีเทวดา พระพรหมทั้งหลาย อารักษ์พระพรหมทั้งหลาย ขอให้มีส่วนในบุญกุศลข้าพเจ้าด้วยเถิด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถวายเป็นบุญไปถึงพ่อปู่ขาวพญานาคราชพญาศรียักษ์พญายักษ์กุมภารท้าวเวสสุวรรณ ปู่ฤาษีชงนันทนาคราชพระสงฆ์สน เทวดารักษาท่านทั้งหลายที่อยู่ที่อาศัย ขอรับส่วนบุญส่วนกุศล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาพระมหาเจ้าแห่งชาติโลกพญามารายมหาราช เจ้าเทวราช เจ้าสุดาเมืองแก้ว พระเมืองเกศเกล้า นางจุลภามหาเทวี นางสิริราชเทวี เจ้าโตธรรมราชา เจ้านราชพระสงฆ์สน พระเทวดาทั้งหลายรับส่งสน เท่านั้นที่ทรงจนทนหายัง ยังเมืองลายเจ้านรกราชสุนัขเมืองแก้วเมืองเกศเกล้า พระสงฆ์สน ขอถวายพิเศษไปถึง ขอรับรวยโชคดีโชคดี ขอถวายเป็นพระราชสมรสเกล้ารัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเสด็จทรงสวรรคาลัยสูงสุดยิ่งขึ้นไป ถวายเป็นพระราชสมรสเกล้ารัชกาลที่ 10 สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวง พระกนิษฐาธิราช พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอทรงพระเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรพระสมเด็จกร ตราบนานเท่านาน ขอถวายเป็นพระกุศลสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิติยาภา หรือพระองค์ข้า ขอทรงหายจากพระประชวรด้วยเถิด ขอเป็นบุญกุศลไปถึงสมเด็จพระสังฆราช มหาเถรสมาคมทุกรูป พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น พระภิกษุสงฆ์สามเณรทั่วราชอาณาจักร ขอมีแต่ความสุขความเจริญในธรรมสูงยิ่งไป ขอเป็นบุญไปถึงนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ผู้บริหารประเทศ กระทรวงทบวง กรมกอง แพทย์หมอพยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตลอดถึงข้าราชการทั้งหลาย ตำรวจ ตชด แพทย์หมอพยาบาล ขอรับส่งสน และข้าราชการทุกหมู่เหล่า ขอรับส่งสนมีความสุขความเจริญ รวมไปถึงคณะองคมนตรี ประธานองคมนตรี คณะ สส คณะ สว ประธาน สสร คณะผู้นำฝ่ายค้าน ตุลาการ นิติบัญญัติ และผู้บริหารทั้งหลาย ขอรับส่งสน ผู้ทำประโยชน์ประเทศชาติ จิตอาสาทุกท่านมีความสุขความเจริญ ขอมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอ อสรรพสัตว์ทั้งหลายโลกนี้มีความสุขความเจริญ ขอบุญกุศลให้แผ่ไปหาท่านทั้งหลาย และข้าพเจ้า และท่านหลายที่อยู่ในห้องนี้ จะอุทิศส่วนบุญหาใครก็ตาม จงสำเร็จ จงสำเร็จ สำเร็จแก่เขาทั้งหลาย และขอทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ มีเงินทอง ร่มเย็นเป็นสุข เข้าถึงธรรมสูงๆ ยิ่งไป มีมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ในอนาคตกาล ร่มเย็นเป็นสุข Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เปียกหมดเลย ไอ้น้ำนะ มันเปียกหมดเลยนะ ก็ทอดโลกมายามค่ำคืน ไอน้ำเยอะเหลือเกิน แว่นตาเนี่ยนั่นเลย Sukhaṃ balaṃ. โอ้ แว่นตานั่นเลย เอาเปียกเลย อ๋อ สาธุ อ้าว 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 เป็นอะไรอีก เป็นอะไรอีก ทำไม ทำไม โอ้โห หลับตานิดเดียวมันเล่น จะปิดของเราทันทีเลยอะ ติ๊กต็อกนี่นะ ติ๊กต็อกนี่ มันโอ้ ขึ้นมาคุยกันสักพักนะ ตกตา อาจารย์พิชิต นั่น หนึ่งล่า สตังค์ นมัสการหลวงพ่อค่ะ จ้า ไปไหนมาไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยช่วงนี้ อ๋อ ช่วงไม่สบายค่ะ ฮะ เป็นอะไรอ่ะ ไม่มี เป็นมเหสี อะไร ที่เป็นหวัดอะค่ะ อุ้ย เป็นหวัดมันก็หายแล้ว กินน้ำอุ่นๆ ดิ มากก็เลย เป็นหวัดกินน้ำอุ่นเดี๋ยวก็หาย พักผ่อนให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอ เอาน้ำอุ่น แล้วก็ หายแล้ว นายอนันต์ กราบหลวงพ่อครับ เดี๋ยวปิดไมค์เลยครับผม จ้า สวัสดีค่ะพี่อนันต์ สาธุ สบายดีนะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะลงละ เดี๋ยวไปห้องคุณตั๊กนะ ครับผม เดี๋ยวจะไป คิดถึงหลวงพ่อนะครับ จ้า ไปอยู่หลายวันก็ไม่ได้ฟัง อ๋อ เข้าไปดูในยูทูบได้นี่ เข้าไปดูในยูทูบได้นี่ ครับผม ในแพลตฟอร์มหลวงพ่อมีหลายธรรมะ ในแพลตฟอร์มหลวงพ่อมีหลายธรรมะ เอาละ ขอมีความสุขความเจริญนะพ่อนะ